Paragis ka, malaglag ka dyan. Ayun, meron isang maputing maliit. Dyan. Sige, hilay mo yan. Hilay mo, may maliit ako nakitang puti. Ayun, oh. Ayun sa taas, bet. Tabi ng green. Yan. Sige pa, hila pa. Yaun. Ay, bulas. Wala na. Hilaw pa yan. Ayun, oh, marami. Gusto mo, umakit ka. Kaso hindi ka naman makakarating doon. Panungkit talaga. Ayun, oh. Parang hilaw pa naman to, Roberto. Hilaw pa, oh. Hinog na yan. Hilaw pa. Hilaw pa, bet. Naku po. Gamot gata, ano yun? Ayos na. Laki ng bayabas namin, oh. Yan, oh. Bayabas. Patola. Oh, may saging pa pala dito. Wow, malapit pa to.